Quist'eivna vaina pudü durmir üna secunda pü lönch. Quai es gnü declerà ant il Minisguard dels 4 lügl. Ma hai, che fa qua fingià ora? Üna secunda. Qua nu's bada gnanca. Üna secunda va nempe uschè lönch. Quai esa bain passà sul svelt, o? Ma in quella secunda capita sün quist muond schnuaivel bler. Per exaimpel ha güsta maridà ün pèrin ed uossa naschan güsta circa trais poppins. Ed illa prossima secunda moran duos persunas sün tuot il muond. Eir la natüra nu sta mai salda. Circa 50 sajettas toccan la terra in quista secunda. 33 bösts vegnan terrats aint il god tropic e la terra smuainta mincha secunda intuorn 460 meters. Il muond online capita bod il pü bler sün quist muond. Sur 50.000 likes vegnan fats mincha secunda sün Facebook. 40.000 dumondas vegnan fattas sün Google e mincha secunda vegnan chargiadas circa 5 uras da video sün YouTube. E lura chattaivat üna secunda amo d'üna pac. Aint il minchadi paran las secundas forsa schon da passar svelt ed i nu capit uschè bler. Ma schi's duara sün tuot il muond e tuot las persunas, lura po capitar enorm bler.